गुड मॉर्निंग। लास्ट सेशन अंदर આપણે टाइप 2 स्टार्ट करेलो હતો એનો एग्जाम्पल नंबर 1 એના 6 एग्जाम्पल कैलकुलेट करेला था। बिफोर मूविंग ऑन टाइप 2 फर्दर આપણે रूल्स જોશું अथवा तो प्रॉपर्टीज જોશું डिटर्मिनન્ટ ની, કારણ કે આપણે સમ માટે યુઝફુલ થશે પ્રોપર્ટીज। ફર્સ્ટ પ્રોપર્ટી છે ઇફ ધ એલિમેન્ટ ઓફ એની ટુ રો ઓર એની ટુ કોલમ આર સેમ then determinant is equal to 0. Let's say first example, say 1 2 3 1 2 3 4 5 8, one determinant is given. In this two row are same, so આનો આન્સર કેટલો થવો જોઈએ? 0 થવો જોઈએ। લેટ્સ વેરીફાઈ। d પ્લસ માઇનસ પ્લસ 1 2 3 5 8 minus 2 1 3 4 8 plus 3 1 2 4 5 8 multiplied by 2 16, 5 multiplied by 3 that is 15 minus 2 8 multiplied by 1 that is 8, 4 multiplied by 3 that is 12 plus 3 5 multiplied by 1 that is 5, 4 multiplied by 2 that is 8, 1 multiplied by 16 minus 15 that is 1, 2 multiplied by 8 minus 12 that is minus 4, plus 3 multiplied by 5 minus 3 that is minus 3 is equal to 1 plus minus minus 4 multiplied by 2 that is 8, minus plus minus 3 multiplied by 3 that is 9, 1 plus 8 that is 9 minus 9 that is 0. So if any two or any two column or any two row of determinant are same, then value of determinant is always equal to 0. This is first property, so remember it. This is very useful for sum. Second property, if there is a common factor in each element of any row or any column of determinant, it can be taken as a common factor of determinant. Let's see one example. Say for example 9 12 27 is given, 1 3 4 7 4 3. So in first row we can take common as a 3. Take common from first row, 3 3s are 9, 3 4s are 12, 9 3s are 27, 1 3 4 7 4 3. These both are equal એવું આપણે પ્રોપર્ટીમાં કીધું છે। લેટ્સ વેરીફાઈ। પ્લસ માઇનસ પ્લસ 9 3 4 4 3 minus 12 1 4 7 3 plus 27 1 3 7 4 9, 3 3s are 9, 4 4s are 16, 3 1s are 3, 7 4s are 28, 4 1s are 4, 7 3s are 21, 9 9 minus 16 minus 7 minus 12, 3 minus 28 minus 3 minus 25 plus 27, 21 minus 4 70, 9 multiplied by minus 7, 9 multiplied by 6 7, 63 minus minus plus 25 multiplied by 12 300, 27 multiplied by 17
495. This is minus 495 minus 495. So 459. This is 459. 459 plus 63 minus 300 minus 222. Now verify second result, that is 3 multiplied by 349 134 743 plus minus plus. 3 is in multiplication, so 3443 minus 4 1473 plus 9 1374 3 3s are 9, 4s are 16, 4 3 1s are 3, 7 4s are 28 plus 9 1 4s are 1, 1 4s are 4, 7 3s are 21. 3 multiplied by 9 minus 16 minus 7 minus 4 28 minus 3 25 minus plus 9 21 minus 4 minus 17. 3 multiplied by minus 7 minus 21 minus 4 plus 4 multiplied by 25 100 plus minus 9 multiplied by 17 153. 153 plus 21 minus 100 74. 74 multiplied by 3 222. So answer of both is same, 222. Here also 222. This is minus. This is also minus 222. So here our second property is verify. Third, if any two row or any two column of determinant are interchanged, then the value of determinant remains same but change in only sign. Let's verify. Determinant ની value same જ રહેશે પણ એની sign change થશે. Let's take one example. 1 2 3 3 2 1 4 3 2. Now find determinant of it. Plus minus plus 1. 2 2s are 4, 3 1s are 3 minus 2. 3 2s are 6, 4 1s are 4 plus 3. 3 3s are 9, 4 2s are 6, 4 2s are 8, sorry. 4 minus 3, that is 1. 1 multiplied by 1, 1. 6 minus 4 minus 2. 6 minus 4 plus 2. Plus 2 multiplied by minus 2, minus minus plus minus minus 4. 9 minus 8, 1. 1 multiplied by 3, that is 3. That's 0 answer. Change करिए आप. Here let's say 3 3 8. So 1 8 multiplied by 2 16. 3 multiplied by 1 3 minus 2. 8 multiplied 3 multiplied by 8 multiplied by 3 24. 3 multiplied by 1 3 plus 3. 3 3s are 9. 3 2s are 6. 16 minus 3, that is 13 multiplied by 1 13. 24 minus 3
24 minus 3, that is 21 multiplied by 2, 42 minus 42. 9 minus 6, that is 3, 3 multiplied by 3, 9. 13 plus 9, 13 plus 9 minus 42, that is minus 20. Let's interchange one column. So 1 3 3, સેકન્ડ કોલમને આપણે થર્ડ લખશું અને થર્ડને આપણે સેકન્ડ લખશું. 3 1 8 2 2 3. એનો આન્સર કેટલો હોવો જોઈએ? +20. લેટ્સ વેરીફાઈ. પ્લસ માઇનસ પ્લસ 1 3 1 ઝા 3, 8 2 ઝા 16, માઇનસ 3 3 3 ઝા 9, 3 2 ઝા 6, પ્લસ 2 8 3 ઝા 24, 3 1 ઝા 3, 16 minus 3 minus 30. Minus 30 multiplied by 1, minus 30. 9 minus 6, that is 3. 3 multiplied by minus 3, plus minus minus 9. 24 minus 3, that is 21. 21 multiplied by 2, that is plus 42. Plus 42 minus 13 minus 9, that is plus 20. Here both the answer are same, 20 20. Before the sign is minus, now the sign is plus. So કોઈપણ બે રો અથવા તો કોઈપણ બે કોલમ ઇન્ટરચેન્જ કરવામાં આવે ત્યારે ડિટર્મિનન્ટની વેલ્યુ સેમ જ રહેશે પણ સાઇનની અંદર ચેન્જીસ થશે. ફોર્થ, if all the elements of any row are multiplied by constant number and added to the corresponding element of any row or column, the value of determinant remains same. Now, કોઈપણ રોની અંદર કોઈપણ એક એલિમેન્ટથી આપણે મલ્ટીપ્લાય કરીએ અને પછી એ નેક્સ્ટ રોમાં આપણે પ્લસ કરીએ તો એનો આન્સર સેમ જ આવે. લેટ્સ સી. 1 3 1 2 4 2 3 3 1. પહેલાં આપણે એનું ડિટર્મિનન્ટ ફાઇન્ડ કરી લેશું. ડી પ્લસ માઇનસ પ્લસ 1 3 4 multiplied by 1 4, 3 multiplied by 2 6, minus 3 2 multiplied by 1 2, 2 multiplied by 3 6, plus 1 3 multiplied by 2 6, 3 multiplied by 4 12, minus 2 minus 4 minus 6 minus 2 plus 12 minus 6, 12 minus 8, that is 4. D is equal to 4. Now સેકન્ડ કોલમના જે પણ સેકન્ડ રોના જે પણ એલિમેન્ટ છે એને આપણે 2 વડે મલ્ટીપ્લાય કરશું અને આપણે થર્ડ રોના એલિમેન્ટને પ્લસ કરશું. સો એલિમેન્ટ્સ of second row is multiplied by and added to elements of third row. Okay. So 1 3 1, first row same જ રહેશે. 1 3 1. સેકન્ડ રોના જે પણ એલિમેન્ટ છે એને આપણે 2 વડે મલ્ટીપ્લાય કરશું. 2 મલ્ટીપ્લાઈડ બાય 2, દેટ ઇઝ 4. સેકન્ડ રો પણ એમનામ જ રહેશે. 2 4 2. એમાં આપણે 2 વડે મલ્ટીપ્લાય કરશું. 2 મલ્ટીપ્લાઈડ બાય 2 એટલે 4. 4 પ્લસ 3 7. 2 મલ્ટીપ્લાઈડ બાય 4 એટલે 8. 8 પ્લસ 3 11. 2 મલ્ટીપ્લાઈડ બાય 2 4 પ્લસ 1 5. એનો આન્સર સેમ જ આવે. જોઈએ 1 માઇનસ પ્લસ માઇનસ પ્લસ 1 4 multiplied by 5 20, 11 multiplied by 2 22, minus 3 5 multiplied by 2 10, 7 multiplied by 2 14, plus 1 11 multiplied by 2 22, 7 multiplied by 4 28, 1 minus 2 minus 4 minus 6 minus 2 plus 12 minus 6
12 minus 8, that is 4. D is equal to 4. So here both the answer are same. Next, fifth, if each element of any row or column is the sum of two terms, then determinant can also show the sum of two determinant of same order. Let's see one example. Say for example 21, 22, 23. 1, 3, 4, 3, 2, 2. Let's find determinant of this. Now 21, 2 3s are 3 multiplied by 2, 6, 4 2s are 8, minus 22, 2 minus 12 plus 23, 2 minus 9, 21 minus 2, 22 minus 10, 23 minus 7, 22 multiplied by minus 2, minus 42, minus minus plus 2 2 0, 27 multiplied by 23 multiplied by 7, 161 minus 161, 161 plus 42, 203 minus 220, that is 17. Answer of it is 17. Now let's do 20 plus 1, 20 plus 2, 20 plus 3, 1 3, 3 2, 4 2. So 21 3, 23 2, 24 2 plus 1 1 3, 2 3 2, 3 4 2. એનો આન્સર આપણે ફાઇન્ડ કરશું, બેનો ટોટલ કરશું એટલે કેટલો આવવો જોઈએ? 70 પ્લસ માઇનસ પ્લસ 20, 6 8 minus 20, 2 12 plus 20, 2 9 plus 1 4, नीचे करिए 1 6 minus 8, 2 4 minus 12, 2 2s are 1, 2 2s are 2, 2 minus 12 plus 3, 2 minus 9. So 20 minus 2 minus 20 minus 10, 20 minus 7 plus 1 multiplied by minus 2 multiplied by minus 10 plus 3 multiplied by minus 7, minus 40 plus 200 minus 140 plus minus minus 2 minus minus plus 20 plus minus minus 21. So 200 plus 20 minus 21 minus 2 minus 140 minus 40, that is 70. So answer of first is also 70. So both are same. So here our property is proved. Property of determinant is very important for calculate the type 4 example. नेक्स्ट सेशन में આપણે टाइप 2 જે રિમેનિંગ છે એ કમ્પ્લીટ કરશું. થેન્ક યુ.